Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп хәы змаӡам ашәҟәқәа. Даҽазныкгьы ақәа кылсит амилаҭ библиотека ахыбра. Сынтәатәи аҵаратә процесс аиҭакрақәа алагалоуп, имҩаԥысит ақалақь арҵаҩцәа рсеминар. «Сшәацәажәоит гәаартыла», абас ахьӡын ашәаҳәаҩ Мадина Кәарацхелиаԥҳа раԥхьатәи хаҭалатәи лконцерт. Иахьа илеиуаз ақәыршҩы ӷәӷәа хҟьаԥҟьада иаанымхеит. Абжьааԥнеиԥш ақалақь амҩадуқәа зегьы ӡыла иҭәит. Ауааԥсыра рныҟәара акыр иаруадаҩит. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека ақәыршҩы аԥхасҭа ду анаҭеит. Амилаҭ библиотека аусзуҩцәа рзы ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа изышьцылахьоу акы акәны иҟалеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ақәыршҩы уцыԥхьаӡа абиблиотека ахыбра иаҵанакуа аҟәшақәа аӡы рыҩналоит. Иахьа ахыб икылсыз ақәа иахҟьаны аӡы рыҩналеит амилаҭтә литературеи ихымԥадатәиу аекземплиарқәа ахьеизыргои аҟәшақәа, иара убас аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу аилатәарақәа рзал. Абыжьбатәиуп абыржәы, абри азы ахлымӡаах ҳаԥхасҭа ҳнаҭеит аԥсабара аҭагылазаашьа, ақәыршаҩы, нкылашьа змам ахыбра иахьӡом, ахыбра аҟынтәи аҩныҵҟа азалқәа рахь илеиуеит. Абиблиотека аусзуҩцәа ақәа ӷәӷәа уцыԥхьаӡа зегьы еицхырааны иаразнак ашәҟәқәа реиқәырхара рҽазыркуеит, иҩналаз аӡы дәылыргоит. Егьырҭ аихагылақәа рахь имылбаартә еиԥш ақәа ахькылсуа алагьанқәеи аведрақәеи аҵаргыланы ирымоуп, аха уи аахәаӡом. Уи аршаҳаҭуеит аԥшьбатәи аихагыла аҟынтәи аҩбатәи аҿы иҟоу аилатәарақәа рзал аӡы ахьыҩналаз. Араҟа лассы-ласс ицәаакуа аҭӡаҿы аӡы ашьҭақәа аанханы иҟоуп. Абиблиотекаҿы иахьа ицәаакыз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара макьана ишьақәыргылам, аха еилкаауп мчыбжьык аԥхьа ақәа ӷәӷәа анлеиуаз иарбааӡаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара. Иазгәаҭатәуп урҭ рыбжьара ишыҟоу хәы змаӡамгьы. Иҟаз акылсрақәа, ахыбра акылсрақәа рҿы, ашәы хьӡы змоу ашәҟәқәа аахыӷәӷәа роуеит. Афонд зынӡа 2000 екземпляр аахауеит. Иҳарбахьан, ақәыргыларахь ҳаиасхьан, аха иҟоуп ашәҟәқәа зынӡа ичыз, урҭ апресс ада иауӡом, апресс макьана иҳамам, аха ҳара иҳаӡбоит уи. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоу аҭагылазаашьа рҽеиразы аиҳабыра рганахьала иаарласны ахаҵгылара аиуп ҳәа игәыӷуеит абиблиотека аусзуҩцәа. Исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқаррахь схы рханы иацы иҳарҭеит ашәҟәы, азадание ашәҟәы рызнаагарц ахыбра аремонт аҟаҵара азыҳәан. Ҳара сааҭки бжаки ала ашәҟәы рзаҳгеит, иара ушьҭа ашәҟәы аусура иалагахьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи ақәыршаҩы, иахьатәи иҟалаз ахҭыс иарццакып ҳәа сгәы иаанагоит абри азҵаара аӡбара. Абиблиотека ахыбраҿы иаарласны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацмыркхар, хәы змаӡам ашәҟәқәа ироуз аԥхасҭа еиҳахар алшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Илеиз ақәыршҩы ӷәӷәа иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҩнеихагылақәа рыҵаларҭақәа аӡы рыҩналеит. Сааҭқәак ирылагӡаны ақалақь амҩадуқәа ӡыла иҭәит. Аӡы ацара иахьахьымӡоз аҟнытә, амашьынақәеи ауааԥсыреи рныҟәара акыр иаруадаҩит. Еиҳарак аӡы ахьышьҭыҵыз ақалақь амҩа хадақәа рҿакәхеит. Убас шакәызгьы, ақәыршҩы уаанӡеиԥш ақалақь ауааԥсыра аԥхасҭа рнамҭеит. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц дидикылеит хатәгәаԥхаралатәи аҿартә експедициа ахыхьчаратә мҩахәасҭа анапхгаҩы Сергеи Телешов. Санкт-Петербургнтәи аҿартә експедициа уашьҭа 18-нтәуп Ҟабарда-Балкариа аганахьала Кавказтәи ашьха ихыҵны Аԥсныҟа иаауеижьҭеи. 1942 шықәсазы аибашьра ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа рҿы аибашьра ахьӡ-аԥша акаҵәара ҳәа абаҟақәа дыргыларц. Сергеи Телешов инарҭбаан дазааҭгылеит аекспедициа ахықәкы. Сынтәа абаҟа ықәыргылан Аԥсны аганахьала Санчаратәи акаҵәараҿы. Цәыббрамзазы Доутәи, Гәдоуҭатәи акаҵәарақәа рҿы иазгәаҭоуп агәаларшәаратә баҟақәа рыргылара. Аекспедициа иалахәыз еиҭашьақәдыргылеит Кәыдрытәи аҩхааи Марыхәтәи акаҵәара иахьаҵанакуеи агәаларшәаратә баҟақәа. Араҟа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҟан агоспиталь. Арҵаҩцәа русура ахаҭабзиара аиӷьтәреи раԥхьаҟа рҵаратә программа ашьақәгылашьеи ракәын излацәажәоз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысуаз асекциатә ҽазыҟаҵарақәа рҟны. Урҭ ирылахәын ақалақь иаҵанакуа ашколқәа рырҵаҩцәа. Ас еиԥш асеминарқәа реиҿкаара рыбзоуроуп Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа. Иара мҩаԥыслоит хымш ирылагӡаны, амаҭәарқәа зегь рыла. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Есышықәса Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа ашколқәа рырҵаҩцәа рзы маҭәарцыԥхьаӡа асекциатә аилатәарақәа мҩаԥнагоит. Уи аҵара шықәса ааигәахара иадҳәалоуп. Уажәазы урҭ аԥшьбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы еизеит. Арҵаҩцәа рус аҿы абжьгарақәа рызҭо, иҳәа ақәызҵо реиуоуп ақалақь иаҵанакуа аметодикатә еидҵақәа реиҳабацәа. Арҵаҩцәа азааҭгылон аҵара шықәс иалагӡаны имҩаԥыргараны иҟоу рыпланқәа, русуратә программа шышьақәыргылатәу акәын ихадаз иахьа. Ҳәарада, маҭәарцыԥхьаӡа иахьеилацәажәо рызҵаарақәа есымша еиԥшымзар ҟалап, ицәырҵуа апроблемақәа еиԥшӡам, есымша еиԥшугьы шыҟоугьы. Нас ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭакқәа ҳара иҳазрыҭозар ираҳҭоит, аӡбара ауазар иҳаӡбоит, аҵара шықәса аҩныҵҟа аус рдаҳулоит ицәыраҳго азҵаарақәа. Ашкол иаҵанакуа амаҭәарқәа зегь рыла алекциақәа мҩаԥысуеит хымш. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ рхысразы арҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла ихшоуп. Иахьа асекциатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан ԥшь-маҭәарк рыла. Ази Бениаԥҳа 15-тәи абжьаратә школ аиҳабыратә классқәа рҿы аҵаҩцәа англыз бызшәа длырҵоит. Хаҭала уи амаҭәар иазкны алекциақәа есышықәса дрылахәуп, избанзар уи арҵаҩцәа рзы цхыраагӡа дууп ҳәа азылыԥхьаӡоит. Хаҭала иалскааз аҿыцқәа уажәы хәҷык уаанӡа англыз бызшәала ажурналқәа рҟны ианаҳҵозҭгьы, ушьҭа урыс бызшәала ианаҳҵоит. Уаҳа иҵегь иалҳкааз 10-тәи аклассқәа рҿы проверочная работа ҳәа шыҟаҳҵо. Нас егьысгьы аусутәқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу зегьы ихшаны ҳаилацәажәеит, ҳапланқәа иакны иҟаҳҵоит ҳәа еибаҳҳәеит. Сынтәа аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа аҭакԥхықәрала иазнеит хықәкылатәи амаҭәар арҵара. Уи азҵаара ашколқәа рҟны алагаларазы ақалақь аметодикатә еидҵақәа реиҳабацәеи ашколқәа рырҵаҩцәеи еилацәажәеит. Аҵаҩы иалихыз азанааҭ алаҵара иурҭа аҭаларазы иаҭахуп уи иадҳәалоу амаҭәар иаҳаз ҿлымҳара аҭара. Уи амаҭәар ала инарҭбааны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы ашьаҿақәа рыҟаҵара иалагоит аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа. Апрофильтә рҵара уи аҵаҩы иара ихатә гәаԥхаралоуп ишыҟало, иара иалихыз апрофиль ала. Ҳәарада, ахәыҷы ашкол даналго, дҭалоит еиҳау аҵараиурҭақәа. Убрахь дахьҭало, иара ихәаша амаҭәарқәа алхны ашколаҿ ирзалыршар, иаҳа инарҵауланы рырҵара, убри ҳацклаԥшыр ҳҭахуп сынтәа аҵара шықәса азыҳәан. Аҩбатәи амш азы иазԥхьагәаҭоуп аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рзы асекциатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашәаҳәаҩ қәыԥш Мадина Кәарацхелиаԥҳа раԥхьатәи хаҭалатәи лконцерт. Апрограмма шьақәгылан аԥсуа романсқәа рыла. Урҭ лыцнанагӡеит Давид Терзиан напхгара ззиуа аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Гнесинаа рыхьӡ зху амузыкатә академиа аушьҭымҭа Мадина Кәарацхелиаԥҳа қәҿиарала имҩаԥысыз лконцерт аҿы лбаҩхатәра аарԥшра лылшеит. Раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рзыӡырҩит ҳаԥсуа композиторцәа Руслан Агәмаа, Кәасҭа Ченгелиа, Оҭар Хәынҵариа уҳәа рромансқәа. Аоркестртә музыка ацны Мадина Кәарацхелиаԥҳа иналыгӡеит аԥсуа романсқәа 15. Ахәаԥшцәагьы даара гәахәа дула ирыдыркылеит асценаҿы иззыӡырҩыз. Ашәаҳәаҩ қәыԥш иҭабуп ҳәа ралҳәеит лыгәҭакы анагӡараҿы еилыцхрааз зегьы. Иахьатәи аконцерт сара сзы даара ҵак ду амоуп. Ажәларгьы иааиз цәгьала гәыкала срыдыркылт. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы исыцхраауазгьы, акомпозиторцәа, скоманда, срежиссиор. «Сшәацәажәоит гәаартыла» захьӡыз Мадина Кәарацхелиаԥҳа лпроект анагӡараҟны ацхыраара лнаҭеит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Ари амузыкатә культураҿы аҵак ду змоу лагалоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аилахәыра ахаҭарнакцәа. Ишдыру еиԥш, аилахәыра Аҟәафон инагӡоит еиуеиԥшым акультуртә проектқәа жәпакы. Урҭ рахьынтә иахьатәи ахәылԥаз изызку Мадина Кәарацхелиа раԥхьаӡатәи лконцерт, «Гәаныла исҳәоит ашәа» ҳәа захьӡу. Уи ҳара ҳзы даараӡа ацакы дууп, избанзар раԥхьаӡатәи ауп аԥсышәала аромансқәа аԥсҭазаара ахьиуаз. Зеиԥшыҟам апроект ауп, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, ари аҩыза ашәақәа ҩӡамызт, ари аҩызақәа ашәақәа аоркестр иацҵаны аӡәгьы иҳәаӡомызт. Убри азы Мадина данҳадгыла, убри, нас лхәыцрақәа аналырԥш, иаразнак ҳадгылеит ари апроект, ацхыраарагьы лаҳҭеит. Ҳара ҳгәыӷуеит, даараӡа иргәаԥхоит иахьа изыӡырҩуа зегьы, избанзар ари апроект Аԥсны амузыкалтә культура иацхраауеит, Аԥсны амузыкалтә ԥсҭазаара арбеиоит. Аромансқәа зегьы Мадина Кәарцхелиаԥҳа бжьыцқьала иналыгӡеит. Лара илылшеит ашәақәа ахәаԥшцәа ргәаҵаҟынӡа анагара. Даргьы иҭабуп ҳәа рнапеинҟьабжьқәа акыраамҭа ихсыӷьуамызт. Ашәаҳәаҩ қәыԥш лаԥхьаҟа гәҭакыс илымоуп ари аҩыза аконцерттә программа лыманы Аԥсны анҭыҵгьы дықәгыларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә центр аҿы иахьа гәырӷьаран. Ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхразы еиҿкааз ахәылԥазахь ааԥхьара иман адиџьеи Паша Панда. Ацентр аҿы иҟоу ахәыҷқәа рыдагьы аныҳәа иалахәын афонд Кьараз ахәыҷқәагьы. Дара амастер-класс аҳасабала адиџьеи ирзеиҭеиҳәеит амузыка аиҿкаара иаҵоу амаӡақәа, идирбеит ашәа ахьаԥырҵо аппаратура аҟны ахымҩаԥгашьа шаҭаху. Ахәылԥаз еиҿызкааз ацентр аусзуҩцәа иазгәарҭеит ахәыҷқәа зыргәырӷьаша аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара шхымԥадатәиу, уи ргәабзиара аиӷьтәра ишацхраауа. Иахьатәи ахәылԥазы ахәыҷқәа ирызкуп, иахьатәи ахәылԥазы ахәыҷқәа рзын еицырдыруа ашәаҳәаҩ дааны ҳхәыҷқәа ирлахҿыхуеит. Ари аҩыза ахәылԥаз аиҿкаара хықәкыс иаман ҳхәыҷқәа, зылшара ԥку ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Ари нахысгьы дара рхазын иалырхыр ауеит ари аҩыза азанааҭ ашәа аԥҵара. Ҳа ҳхәыҷқәа бзиа ирбоит ашәаҳәара, акәашара, убри азын ахәылԥазы анҵәамҭаҿы ҳхәыҷқәа шәаҳәоит, икәашоит, уи даара бзиа ирбоит дара. Людмила Зыкина лыхьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә аурыс жәлар рансамбль «Россиа» раԥхьаӡа акәны Аԥсны иқәгылоит Урыстәыла Аԥсны 2017 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны. Агастрольқәа шьақәгылоуп ҩ-концертк рыла. Урҭ мҩаԥысуеит Аҟәеи Очамчыреи. Нанҳәамза 25 асааҭ 17 рзы Очамчыратәи акультура аҩнаҿы. Нанҳәамза 26 асааҭ 18 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аныҳәатә концертқәа азкуп Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара амш. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хәыда-ԥсада ахәшәқәа риура азин змоу, насгьы аинвалидра змоу рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы нанҳәамза 25-нӡа дасу иахьынхо араион ахадарахь иадҵаалароуп. Убри аан ирымазароуп абарҭ адокументқәа. Иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы, аҳәаанырцәтәи апаспорт, аинвалидра шрымоу зыршаҳаҭуа адокумент. Инарҭбааны аинформациа аиоуразы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 965 58 98. Цәыббрамза 1, Кәырбан ныҳәа Аԥсны ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абри азы ақәҵара инапы аҵаиҩит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иҭыҵит 2017 шықәсазтәи ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Ари аномер ианылеит Илиа Лашәриа, Анатоли Лагәлаа, Иван Микаиа ражәеинраала ҿыцқәа, ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба иавтобиографиатә жәабжь «Ахымдырра». Ажурнал ианылеит иара убас ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа «Имшынҵақәа ирыцу аамҭа ашьҭақәа». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра аусзуҩ Гәырам Амқәаб иусумҭа «Акультуратә еимҟьара аҳасабала раԥхьатәи акьыԥхь Аԥсны ацәырҵра» захьӡу астатиа. Абызшәадырҩы Лили Ҳагԥҳа лиубилеи лыдныҳәало лырҿиаратә мҩа дазааҭгылеит абызшәадырҩы Леонид Саманба, астатиа иахьӡуп «Збаихатәра амҽхак ҭбаау». Аҭоурыхҭҵааҩ Валери Бигәаа истатиа лзеикуеит аетнолог, аиубилиар Сима Дбарԥҳа, ҵарадыррала ибеиоу аԥсуатә ԥҳәыс. Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лыстатиа лызкуп ашәҟәыҩҩы Нели Ҭарԥҳа «Ҳара ҳСаҭанеи Гәашьа». Ари аномер аҿы шәаԥхьарц шәылшоит иара убас Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инадҳәаланы «Баграт Шьынқәбеи жәлар рпоезиеи» захьӡу Шьоҭа Салаҟаиа истатиа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 23-25, ҽынла 26-28 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.